Portakalı soğanın üzerine koy. Eczaneler bunun bilinmesini istemiyor. Sadece bir soğanı rendele, bir kaba koy ve biraz bal ekle. Ardından yarım portakal ve yarım limonun suyunu sıkıp iyice karıştır. Sabah bir yemek kaşığı, akşam bir yemek kaşığı al. Bu güçlü şurup akciğerlerdeki balgamı temizlemeye, soğuk algınlığı, balgamlı öksürük, grip ve boğaz ağrısıyla mücadele etmeye yardımcı olur.